La par proprio na TCM! Na tosata ciapa mai! Dove vuto nare, mora? Te giuro che se deso no te me meti in tera mi... A me piaxe e femane co temperamento. Ricordate, giovane, daghe n'ociada avanti de scomisiar, no sta eser preso in presa, ciaro? Oh! Ah, el xe indrio a far la coa de un mas-cio! Scolta, ti... Fora dai bai, du pie! El me scusa, caro el me sior. Ve consiglio de liberare sta giovene... Aria, giovanoto. Siora? Ma vu no si mia na tosata ciapamai? A so na tosata, a so ciapamai, me rangio da mi soea. Tanti saluti. Siora, a gavì masa pisieri pa capire che mi... No! Oh! Che ostia feto? Ciapa la spada! A spada, giusto! Articolo 15, la forsa de un eroe la tien a so arma! Oh! Du, do. Aia! Pian, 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 speta un atimo, el ga da rangiarse da solo! Corajo, giovine! Concentrate! Dopara i sarvei! Ah, ah. Eviva! Fato puito, giovine! Ah, no iera queo che gavevo in mente, ma fato puito. Oh, cramenta, siorina, me spiaxe asè, cavilan. Co parmeso. Cusita se fa! Al baso! Che bel toco de omo lì ghe xe dal bo. Cosa sito drio dire? Sicuro che el ghe xe! Wow! Ogni modo, te tire da sanpagna. Anca mi ghe son. Aia! Iha! Uhu! Come sonti nà, Phil? Sbasa a cresta, bocia! Sbaliando cusita te pol cavartela in Serie B, ma chi a semo in Serie A! Ah, ma almanco lo go batuo, no? A prosima volta no sta farte straviare da do oci da sisia! Fa come che te digo sempre, te ghè da concentrarte, se ti... Stasio ben, siorina? Megara. I me amisi i me ciama Meg, o i o faria se gavese amisi. E ora, te ghè anca un nome al de là de chei sbingoanti petorai? Ah, mi so... Sito sempre cusì de tante paroe? Ercoe, mi go nome Ercoe. Ercoe, mi preferiso bel toco de omo. E ora? Cosa che fasevi co quel... Imbatonìo coi socoi, te conosi i omani, par lori no el xe sì, e sparisi brinco, me so tuta tua. No sta preocuparte, a cavareta chi te o spiegherà pì tardi. Beh, grasie de tuto, Erc, a me so divertìa da mati. Spetè! Podemo compagnarve? Ah, no me par che el me veda de bon ocio el to stramacià. Pegaso? Oh, no stè dir monade, el saria pì che contento de... Au! A me rangerò, a so granda e forte, a so ligarme e stree e tuto el resto. Se vedemo, bel toco de omo. Ciao. Ah, sì, na meraveja, giusto, Phil? Sì, oh, sì, na maraveja. Na rotura de maroni! Te era ciamà Erc? Gna gna, sveia, toso, sveia! A gavemo na mision, tientela a mente! Te me la rispeta! Sì, sì, o so.